PKK baanga seragam, pemangku baanga seragam. Tuh hébat né, jumah tiangé mangkuné uling wastra putih kanti kelau. Lagi tepuk tangan mun alit-alit temen. Generasi-generasi jagoan né. Né mara wanén di belakang. Eh, Ngap, Ngap. Foto kok. Ngaku kok. Adi dia kita bungut ci, Ngap. Wah, yang luar biasa. Itulah Kiki. Makanya dagang ayam goreng ACK. Iya, ACK. Anak cakep keliki. Aduh, kenapa kamu bubuk sini? Masalah gaé. Aja masalah apa? Sing. Aku tidak berani kedinginan. Nyonyo biang BH dong. Eh, bukan menggambar buuk. Ci demen ya. BH. Eh, langsung kéné. Bareng kéné. Ya kualek kéto nyaman sih. Eh, saya BH ya. Jero Bendésa, duluan ke bos ini. Iya, iya. Nah, nah, maju, maju. Eh, jani mati. Sasadia. Waduh, waduh. Engkén. Aduh, aduh, batis cang. Cang pensiun meneh. Cang di mangku kan ngawang cang. Lebihan man sesari itu apa kalau kéné bakat-bakat jak kerupuk kudu. Wih, isi ngéné yang lima. Payu ngigel. Oke. Jemak jagung nih. Luung malih bekel jagung luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk semeton tiang riki. Pidan mapayas gén mai uyak ujan. Jani payu ngigel. Sekondén Covid mapayas, suud Covid ngigel astungkara. Nggih, dum-duman mana di balik. Nggih, pedagang Aqua ditu. Tumbén tepuk Aqua galon ngedum Aqua gelas. Pisang bersih tu. Oh, ini ceruk kobra kok ngomong. Yang penting titiang ngaturang rahajeng nyanggra rahina Kuningan, ring semeton titiang ring Keliki sareng sami dumadak-dumadik rahajeng rahayu semeton titiang nyanggra niki mula luar biasa gumi. Asal bengayah dini jeg tenget. Tengeté kéngkén, yén pidan ujan, ujan yéh, jani ujan bansos. Mas karuan ketua DPR tuh, masyarakat Keliki kena tagel jani. Mingginang bubusan Pak Tagel rauh. Nuhun sengap, titiang dumunan nggih, wénten tiga tempat malih. Padahal ketua DPR cenik sajan. Kuala luar biasa semangat membangun, semangat bersamanya mabraya, semangat menyalurkan aspirasi semeton titiang sareng sami ring wewidangan Tegalan niki puniki luar biasa. Tepuk tangan dulu. PKK banga seragam, pemangku banga seragam. Tuh hebat nih, jumah tiangé mangkuné uling wastra putih kanti kelau. Walau beda, makanya niki yang raga apresiasi, kéngkén pemimpin nika memperhatikan masyarakat, kéngkén pemimpin punika memperhatikan ané madan semeton sareng sami. Makanya raga hidup di Bali niki tidak akan pernah lepas dari namanya upacara agama. Iraga hidup di Bali sing akan lepas ke madan yadnya. Tapi berbanget yang alit-alit sareng sami niki luar biasa. Mani mulai masuk, oh. Kemudian megadang ini. Ah. Kembali. Nah, ini makin nengkik santai, bro. Cang bani sih nengkik-nengkik gitu. Ah, adi pis. One cang mau pis-pis lagi. Tapi luar biasa niki alit-alit titiang ring Keliki. Tepuk tangan mun alit-alit teman. Generasi-generasi jagoan nih. Nih mara wanén di belakang. Eh, ngap, ngap. Foto kok. Nah, kok. Ada dia gitu bungut cingap. Wanén ada nih. Nika generasi wanén. Semakin Nah, kan rauh Betara Bit. Oh, lunga, lunga kayaknya. Nah, gitu nyen. Semakin berani generasi kita, artinya semakin kreatif. Macam-macam margi dumun. Oh, nak ngider di kau di jalan. Kali ACK tuh. Eh, mixer keyboardnya dibuka. Boleh dulu keyboard yang paling. Ah, mixer nah. Nah, punya munyi. Ayo, hidup Bang, Bin. Di sini munyi, patikan keyboard sini. Wah, Bin, kerasa, kerasa, Bin. Eh, angkat, Bin, Bin, keyboard. Bang, diusak, ini mau diusak nih. Oh, Bang lah, cigai itu pocol, ngapa keyboard sing main-main ya. Makan gaji buta di ini. Ye, Bapak sehat kumisnya? Ye, Bapak Fauzi Bowo. Kumis Pak yén pidan Pak Nomokoh, cero rabduk. Jani percis cero bulun jit ngena. Nggih sehat, Guru. Astungkara nggih, niki bos yang niki luar biasa. Uling kondén makumis, iring tiang kanti makumis. Ugen pidan nu jelék, iring tiang kanti jani lebih jelék, Bit. Tapi nyén bani ngakuin jelék yén sing nyama, drama lah berani ngakuin jelék karena tiang manyama ya ragané astungkara niki. Nah, ulian nyama iraga saling jelékang, ulian nyama iraga saling bog-bogin, né ba iraga di Bali. Kéwala jani kéngkén carané ngrasiki gumi Baliné harus dijaga betul-betul. Napi mawinan? Pengrusakan pura milehan terjadi. Tabanan taén nak turis menék ke Kayu Putih. Uga nibi di Gua Raja tuh turis bisa nguuhang pura gara-gara kerauhan koné. Nah, nah, paham, paham, paham. Nah, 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 negak, negak. Santai, santai ya. Santai, nah. Nah, iya ngelah purané santai. Tuh generasi hebat-hebat adané. Generasi ané mula wanén-wanén, generasi ané cerdas-cerdas tuh. Sira kelas 1, penéang limané. Pasti percaya tuh. Uli potongan pasti nyak ngenén. Ah, sing ada. Kelas 4. Kelas 5. Adi terus menékang lima. Kelas 1 iya, kelas 4 iya, kelas sing naik-naik kok. Ini wanén, oh, ceken né. Wanén ini panak tiangé jumah masaut sing nyak. Panak sampi to. Panak tiangé kader PDI Perjuangan asli, sampi asli to. Mén bapané PDI, kayang panakné PDI. Mégéngéna unggun lekad pidan méméné hepatitis sakit kuning. Sing dadi ngenyonyonin, ajak ke rumah sakit kuning. Mungkin melahirkan, srét begitu melahirkan, di rumah sakit melahirkan, di bandara melahirkan. Ajak ke rumah sakit begitu takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban malu." Ayo melahirkan. Belekar panaké kéné dokter, dokter anak, dokter Ayu. "Bapak Sengap, ini istrinya hepatitis, nggak boleh menyusui." "Men bagaimana nanti anak saya?" "Kasih susu saja." Wih, paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada susu Dengko, susu Bendera, sing ada susu saja. Alih-alih dokternya bilang, "Nggak ada susu saja, Dok." "Nah, susu apa ja bangin dadi?" "Susu sampi dadi?" "Dadi, susu sampi lah, Bang." Satu hari bayi ini bang susu sampi kanti 4 tahun. Jadi susu sampi. Sambil main HP gini, apa bin liburan Galungan Kuningan 2 minggu liburan. Liburan ini deh. Yes, gitu ya. Main HP gini. "Dé, mau makan, Dé." Munyin sampi besu. "Dé, mau makan." Untuk kan itu. Karena makanan mempengaruhi. Makanya iraga pidan ugan cerik, napi bang ajak leluhuré, napi bang ajak panglingsiré, napi bang ajak mémé. Ané lingsir-lingsir pasti ingat nasi mapakpak. Apa orahin ajak reramané nuut. Negak ci, negak. Nyampat dé, nyampat. Karena maan pas. Da ja jelema cicing pas ngebohang. Makanya cicing Bali niki harus dijaga mangkin. Kenapi? Karena di Gianyar niki pun masuk zona rabies mangkin. Tabanan masuk zona rabies, Klungkung masuk zona rabies, harus dijaga. Penyebab rabies bukan cicing Bali. Cicing Bali niki cicing ngerti. Cicing Bali niki cicing paling cerdas. Napi mawinan? Yén bosné teka, lén munyiné, yén tamu teka, lén munyiné, yén nak ngirim penyakit teka, lén munyiné, yén nak bisa ngeliak, lén munyiné. Cicing Bali to. Yén cicing kacang motor, tek, tek, tek. Yén cicing Bali mara tamu teka, hei, hei, hei. Cicing Bali. Asal tamuné teka ngongkong cepok, asal bosné teka ngongkong cepok. Bos. Yén nak ngirim cetik, ngirim bebai, ngirim penyakit, sandikala cicingé kerong-kerong. Sandikala. Asal tengah peteng, nak muruk ngeliak. Lén munyi cicingé. Muruk ngeliak. Asal nak mati, lén munyi. Ambulan beliwat. Cicing. Makanya pas to pengaruh. Iraga ugan cenik banget pas. Sing bani nglawan rerama. Makanya ada kurenané uyut, bapak-bapak niki, yén ibuné sai uyut, munyi ngéné apa, berarti kapah man pas. Berarti bapakné biasa nitipang pas di pisaga. Jadi carané kéngkén, pas sirep ibuné kecuin. Pas ngerok. Semengan pasti nengeng. Apa maksudné, Pak? Gitu. Makanya niki ciri ragané, nah, mangkin tiang ngayah ngajak nyama, pang ada ajak tiang megengan, ditompél, dijelakoné. Pél, pél. Hah? Nyén. Pidan. Hah? Apa? Engkén. Hah? Nyén. Nah, kamu nak dibungut apa balik? Angkat binding mic itu. 1B. Ya, suksma. Cek. Wah, atas bawah bungut barong. Eh, keyboard bangsat, boy. Sing dadi ngomong kasar jaba pura. Enggi carane. Keyboard bangsat. Terima kasih untuk Sanggar Dilarang Parkir. Iya nih, Sanggar Dilarang Parkir. Oh, dilarang parkir tuh dan sanggar itu. Sing awak ci Kencana Murti ngawak ci. Sanggar Kencana Murti. Ngoyong ngurus tak takonang sekan. Dija ci nepuk tukang gong mapalu jak gong. Negak duur, jit ladori, jak monto natak jit. Berarti mabiolas yang ide dengentut. Seka gong Sanggar SA. Ada SA. Silit Ageng. Hebat luar biasa. Nih ada nih Kliki pada wajib. Oh, bukan. Persatuan luar biasa. Dija kali ada pura desa dua. Tapi menjadi satu kesatuan dan Balai Agung ini mesti inilah satu kesatuan yang luar biasa. Itulah Kliki. Makanya dagang ayam goreng ACK. Iya, ACK. Anak cakep Kliki. Bungut ci cocok logi. Makanya hebat dija ci ngalih pemerintah Kodong Mas cara Calonarang. Nggih. Ini pepangungaken. Sugih ben pangungnya. Ayo sugih. Mesti pis-pisan tuh. Pis-pisan. Makanya tinggal aja, wih, Dewa Ratu karpetnya duang bidang kan. Ben misi. Mula ketua DPR karpetnya. Apa? Metagelan. Sing metagelan, ini nak anu, ini nak menak. Apa? Atu. Atu. Atugal. Ben misi menek gunung. Apa? Mendaki. Wah. Ini misi ngutah. Apa? Weh. Ini ada raja hutan. Apa? Sang Maong. Uli di Bangli karpetnya. Apa? Susut. Bedet karpet itu misi di Balibo. Apa? Papa. Apa? Papa Pink. Bedet papingnya misi semen. Hah? Apa maksudnya? Oh, iya. Ci paman, ci ke WC. Iya. WC dini di wastafel misi kobra. Kobra, iya. Bareng penejek tak ada. Iya, sing besu. Hebat WC dini. Ini hebat. Mau pintu kebyok. Mau buka, tutup kebyok gitu bunyi. WC sing misi lampu. Cang gajahne ngecah kicoy. Eh, WC obat mencret tuh. Apa? Yapet. Dia apa nama? Ya peteng. Yan luar ngecah ibu-ibu megarang. Kalau salbut ci benan ci nebo ibu-ibu batis mesilang. Ci olas dan ci petakon. Iya. Nak ngandet encah dong. Silang kan. Kene di WC baru, Bu. Bu nak kengken. Kene. Wah, pasti lolos bekerang ini. Iya, nak lo mulu gitu. Hari gitu. Nak lo nyidang sing nahan. Maksudnya? Karena nak lo tuh kerane bu putus. Iya, nak mani, nak mani kerane no. Wah, kalau kan itu, yo. Nak, tapi nak lo lebih sabar. Tapi sabar lagi. Kenapa nak lo lebih sabar ketimbang nak muani? Kenapa? Karena lo basang ni mulahan di tengah. Wih, nak muani? Lebih emosi. Tadi gitu. Basang ni pesu tengah. Tapi nak muani tuh hebat ngaba HP dua. Jadi gitu. Nak lo tuh ngaba HP serba salah. Maksudnya kengen? Dini jang HP ni pelih. Dini jang HP ni pelih. Tadi dini orang cik kewa deh. Kewa. Kewa kengen? Sinyal sulit. Maksudnya? Apit gunung. Ini jang. Dekat danau memang agak frekuensi terganggu. Ini namanya? Dini jang HP ni. Ada bini? Sinyal bagus. Maksudnya? Pemancar, Pak. Iya, itu musik Gunung Sutra. Tadi ingat sih musik. Coba kau dah, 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 dah. Tahan sampai pagi, Ken. Sehebat mula dini kan demen jang mula penyanggra luar biasa. Demen sih kan? Demen. Jelas demen tuh. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Si saklek bangkau tuh si awak kan masih ngomong nih. Ini ketua DPR Gianyar nih, Pak Tagel, cang lah. Enggak sih. Cang ada sih ngakuin. Bener ya, cang ada ketua DPR, cang ada cing idai, cing igal mai. Pak Tagel cing ada mai, weh. Apa ada Pak Tagel odalan, sing ada nyen igelin. Iya. Oh. Tapi kayak mendingan Pak Tagel ngadon ini apa beliau DPR situ. Iya, hebat. Padahal jenis-jenis gitu cek. Iya, jenis jangan melihat tubuhnya, tapi bagaimana hatinya untuk membangun masyarakat ané ada di Gianyar itu luar biasa. Pak, uling adané, Bu. Inggih. Tagel. Tagel. Wéh, apa aja pasti kena. Juara. Juara. Win. Win. Uangnya banyak. Arto. Arto. Tagel Winarto. Wéh, orangnya hebat, kecil, juara, uangnya banyak. Makanya mila maan bansos nih. Ah, dini yang kalau tinggal di Pura cangé jumah maan ibah masih. Oh, masih maan ibah? Ibah, ibah kayak gini gini. Maksudnya? Cuman bantuan tuh. Oh, koné kan dia nak pura ci arung jeram. Siapa arung jeram? Inggih. Anyudang blabar. Mun macaru di Pura Campuan, boren cang di Bali itu nak tenget. Maksudnya inggih. Yén campuan, apa isiné? Apa? Lu identitas. Apa tuh? Ada batu, ada yéh, ada kayu. Boleh gitu? Makanya campuan tuh pasti ja pinak jaman pidan, kayu saputina kanggo. Batu bungkusnya cukup. Karena namanya udah menganu dan kéné madan ke alam. Alam, jani jak beli campuan, jangan kayak nangap linggih. Boleh gitu? Pokoknya nén kan pas blabar gedé tuh. Hah? Pemangku pokoknya wong lénéng beduur. Ha, angwang tuh betén macaru, beduur macaru. Hah? Maduur uli beduur mau macaru, pelinggih betén di pasih, di tukaré begitu blabar, kemudian, kemudian, bené, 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 pemendeke, pemendeke, bakti, bakti, bakti. Ah, iya, blabar, banyak uang mati. Mangkin munggah puyung, munggah tangan puyung. Om Bung Rapada Sri Nama Om Angkara Pada Om Sri Pasupati Pada Sri Nama Om Atma. Itu ada bunyi baca. Om. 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 Oh, kenyang masih. Om. Coba cang, ya. Om. Si mula anu ji cicak cang sebenarnya. Apa ji irian cicak sebenarnya? Cang ini di sing dia gini. Ini carane ngap, kayang cing ngayap, kayang nih. Hah? Do baca apa? Apa? Iya aja. Begitu? Tinggal ngidup kan, ning, ning, ning. Oh, menu pulsa listriknya. Menget. Lah, pulsa listriknya mati lampunya kayang keyboard, bangke. Pajero sing libur itu. Oh, muat, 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 sambil ngidep. Oh, muat, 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 tudun, gitu, mau kedat, mangkul. Ih, suut bakti, suut. Tadi kita? Purane anyut. Nyén baktinin. Oh, Ida Betara, iya. Ida Betara. Ah, help me, help me. Kéné daksinane gampang. Sing jadi Ida Betara, anyut daksina, anyut. Nah, kalau nak kéto tuh maraga di Bali tuh nak kéto luwih nih. Makanya raga di Bali tuh liu ngaé-ngaé. Ngaé-ngaé, nggih. Ah, kalau konsep nak ke Bali hidup tuh sederhana. Maksudnya nggih? Dua, nggih. Dua, eh? Nami lan ngwerdi apa ané katami, to werdiang, to iraga ngaé kéné, ngaé kéto, sagala lebihan hidup iragané ngaé-ngaé. Nak tua pidan dueg sajan. Adi dueg orang iki? Yén sing ulian dueg, giji nyidang ngaé pura luwih kéné. Bansos sing ada jaman to. Hau. Bantuan sing ada jaman to. Hau. Koperasi kon ada, BPD kon ada, LPD kon ada, tapi nyidang ngaé pura begitu hebatnya leluhur. Apa ning awenan? Apa? Karena aduh, duh, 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 nganggo laser, Gus. Jangan, jangan, jangan sakit. Yolas, nggih. Yolas itu tidak boleh ya, bawa ke mata tuh sakit. Nanti mayah 1 M kamu ndak punya uang. Tuh, makanya nak pidan apa ngawen kita karena persatuan dan kesatuan masyarakat luar biasa. Karena nak Bali pidan sakti. Sakti, nggih. Sakti, totonan apa? Sidi. Makanya ngaé pura pidan apa anggon sikut? Apa? Batis anggon. Adi batis? Makanya ada tapak ngandang. Telung tapak ngandang. Iya, mula kéto, mula yén ngalih telung tapak ngandang, kéné sik, dua, telu. Ngandang. Ngandang besik. Oh, nyén ané ngelah purané nyén ikut. Hau. Kadang-kadang kan tukang sikuté ngikut. Melen to. Melen nyén ngelah pura nyén kal nganggo, panglingsir sida panglingsir diki. Miki-miki cokoré. Makanya sikut purané jadi tukangé ngikut. Kalau Sri Indra Guru. Guru. Nah, Sri Indra Guru Yama Ludra Kala Kala Uma. Uma. Bading gitu. Adi mah bading Sri Indra Guru Yama Ludra Brahma. Brahma Kala Uma. Mo. Mo. Makanya maan masari. Sari. Mo jani ke nganggo sikut nak sing batis anggon. Apa ngono? Lima. Oh, lima jadi kéné dong. Sing, sing alengkat. Kenapa? Ada apa? Maksud cie? Nih ada apa, Dik? Mara ngaé pura. Cari ada apa, Dik? Tegal ada apa, Dik? Ada apa kan? Makanya pidan pura ini ngadep gitu nah. Ngadep. Ada apa? Makanya pidan nak ngaé pura cenik-cenik. Kenapa pura pidan cenik-cenik? Pelabuhané gedé. Né pelabuhané, pelabuhan Déwa Ratu gedéné dong. Makanya pura sing perlu gedé jumah cangé ukuranné besangkep gitu. Engkén. Pas ngap, tiang dadi pengusaha aja nih. Hah? Purané niki ampun ngaé wah kéweh mabakti niki. Hah? Ampun kelet niki. Oh. Gedénin mangkin. Empuk pura. Empuk pura lingahin. Raga sing cocok. Mangkin. Amen takon padé, padé pang kuda ke pura ngenem bulan gitu. Ngabulan sing karuan. Oh. Yén ba gedé purané nyampatang nyén ajak. Kamu? Wah, né bo repot saré. Iya, jani nang ngedéan pura tu satu karena pang idang kéné, pang liu né jang muspa. Oh, liu jang gedé pang gedé ngadep linggih kéngkén sih. Iya kan? Gedé yang linggih. Gedé yang linggih. Angura bisa babat ada gedé dua kayak besik bila perlu. Oh, gitu. Dia aja ngai pura ben pura di pisaga sungsung. Iya. Oh. Makanya dia iraga ngorang leluhur iraga né belog, leluhur nak belog pidan sing nawang apa. Makanya ngai pura kéné, jadi aku berdua gua masuk. Ya leluhur belog berarti kita adalah produk goblok karena terlahir dari leluhur yang belog. Jadi iraga saja dari generasi dua, anggaplah dan sebutlah leluhur kita bahwa leluhur kita adalah generasi yang hebat. Atau jadi jani no. Pura désa kekalih ada, tapi balé agungé siki. Untuk Déwa Ratu luung né to. Mungkin luung. Kéngkén ngadep pangadané gumi. Makané ida iraga nganggon sikut buku. Pemelian, eh? Karena pelemahan di Bali berdasarkan tiga konsep. Apa to? Asta kosala, asta kosali, asta bumi. Nyén jelemané, nyén guminé, kéngkén betarané. Mesti fungsi dan tugas masing-masing. Oke. Makanya raga ini désa tua di Keliki ini. Oh, désa tua nih. Désa tua tuh. Makanya dini raga tugas ragané pemargi di Betara ngaleng-alerang kanti Gunung Raung. Nah. Ngelodang kanti nepuk campuan. Campuan. Konsep Negara Gunung sudah dibentuk dengan sedemikian rupa, dengan konsep yang luar biasa. Harus dijaga. Nyén nyaga. Nyén. Iraga dari generasi-generasi harus nyaga. Jumatangnya pura linggahina. Oh. Pura linggahina, laba nyenik-nyenikang. Nyenik-nyenikang. Makanya nak pidan nggih laba. Ya pidan nang odal sing madong mau peturunan sangat di laba apa jemang kok. Tanggal itu nang alap nyuh, alap nyuh. Itu nang alap tiing. Alap tiing. Mungkin apa ngadau? Jadi sing nang mulut nyuh. Apa? Besi pulone beton. Makanya meleleh. Nah, pidan nang mulut nyuh magandong. Magandong. Gandong boy ajak kak. Nah, gandong, gandong mulut nyuh. Adi magandong kak. Pang nyak magandong buah nyuh. Oh gitu. Oh, yo terak jangan mulut sing terak buah nyuh itu. Karena pang, pang. Iya, nah zaman pidan nah gitu nang engke bangkal nang orang mulut gitu. Zaman pidan itu negak galang busul jadi zaman pidan angkal nang ini pidan kenapa? Nuwun tuh yang nyina dua, itu negak galang busul jadi sing tadi sing mana negak kok jadi panak caurin mau. Eh, deh, itu negak galang busul jadi kenapa bisa busul, Pak? Dari mana asal busulnya, Pak? Kok bisa citnya busul dari galang? Emangnya galangnya busul? Itu ngomong. Oh, cara panak cangé jumah gitu. Nggih. Ajak ke supermarket ugané. Oh. Kan nepuk patung mabaju tuh. Oh. Isi pok kuning gitu. Kamu lintas, Pak, lintas nanti mau sekolah adik kelas 2 pakai tas baru. Ya, ajak ke supermarket. Pak, Pak, ini apa? Pak, patung. Oh. Kenapa isi rambut, Pak? Ya, biar keren dia. Kenapa keren, Pak? Biar ganteng. Kenapa pakai baju, Pak? Ya, biar kelihatan bagus dia. Kenapa bagus, Pak? Petel kecil. Itu aja, mana aja? Ke rumah temboknya mau gambarin, ah. Mau gitu? Gambarin temboknya, Pak. Ya, Pak, nyoba spidol. Kenapa nyoba spidol? Petel kecil gitu. Cik gitu, ah. Nah, gitu, ah. Makanya cik mendidik anak harus luwung. Zaman jani ini ragone harus bisa berkomunikasi. Padahal jadi ini ibu-ibu tuh di ngaji. Kéné ibu-ibu trepi né dini mbalih di jegég-jegég. Déwa Ratu tuh dicu ci ben ngalih nang ke pura majiket dini tuh. Mih, jeluwung di ci makerudung ya tuh. Kalau solah, Bu. Barongé besuwun. Ada cing gelang bojol. Barongé besuwun. Adi wau salup pakaian. Wih, misi ada kembalan. Wah, matang kuluk misi ada kembalan. Nah, kalau gini, ibu-ibu, kenapa nak ini jegég-jegég? Kenapa? Dan si macam-macam dini kan nak maro ada kilang gelang gitu nak jujur di Keliki kilang gelang. Kéto pengurusé sira madué gelang iki, ambil, ambil. Ya suwun cuma ada bensin lah. Prajuru, prajuru kéné. Oh, iya gelang. Oh, ora cang lah. Hah? Cang lah. Cing lah. Cang lah, Pak. Nggih, gitu. Men cang buktiné. Cang, cang termasuk jelema jujur. Adi jujur. Ibi jokin polisi nih. Nah, enggak lah, nih. Cang alih polsek cuma. Adi cang alih polsek apa kayak ci cuma iki? Cang orang maling sampi ci. Nah, enggak lah, nih. Cing, dikira cang lah Tegal. Hah? Mapagan ban apa dan kayu. Ah, oh, waduh. Lawa udah. Oh, kan ada talin sampi di pocang andang. Bener? Jemak cang duduk cang. Hah? Padahal cang nyemak tali ini sampi ini duduk. Ini bungut sih gaul cangé. Dia ci omong gitu, cangé baru ada masalah. Kalau cang main lambat, nemu urin ke panitia ini. Apa, penjuru pengorin jam 8 pang mulai. Gua ngaji ngorin. Benar jam 8 pang mulai niki pemindahan dari Panaga pang jam 8 pang mulai nih. Siap, cang lambat, mano. Adi bisa lambat. Macet. Ijo. Itu daerah lot-lot saya nih, bro. Oh, lot saya. Di Tebongkang. Tebongkang. Wah, macet total ngap cang ini mih. Pasti ada sesuatu medal. Di lampu merah Tebongkang tuh. Tahu. Wah, ini lampunya keplek-keplek sinar merah tuh. Usah. Uli pidan aja usah tuh, nganti Pak Tagal. Sing Tagal aja lampunya. Nah, usah kayak ini, ini. Coba itu macet total. Wah, takonnya, Pak, tiang icén tiang margi liwat, Pak, tiang ngigel di Kliki, Pak. Terus sing ngidang, Gus, iki ada kecelakaan. Wah, dan sesuatu medal lagi. Dan kecelakaan, Gus. Nah, begitu bang yang liwat ke, Pak. Liwat, sing ngidang, sing bang, oh. Ada sing. Sing ada nang akuan, men. Begitu. Ada kecelakaan langsung tuh, Pak, bang yang liwat, sing ngidang, Gus. Selama sing ada ngakuan, bang, sing buka ini, oh. Bang, sing Gus liwat, oh. Begitu, Bang, lah, cai deh. Iya. Ya, ini antos sebuung, sing ngigel ke Kliki. Iya, caranya. Lah, cai deh, Pak. Dia keluarganya gitu. Uci, langsung buka. Oh, mencelap, Ci. Celap. Oh, terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang kedék pincer. Di kedék. Mana tabrak cicing. Ané tabrakan. Cicing. Sing ngaku. Keluarga. Berarti kan ci keluarga. Ah, cang keluarga cicing. Mesti ngerti bunyi jaé? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Masih motornya gedé berarti. Cang dini lah cang mara. Iya, bunyi. Di Payogan. Oh, Payogan, Bu, atau mau batu kemau? Coba Pak Ketua DPR, Pak. Boleh lungsiangan dong. Boleh lungsiangan, nelpon Pak Ketua DPR. Hah? Di sini ngap. Ya ampun, jam 7.30 niki, pang nyidang gelis mulai, Bapak, Hah? Kalau kena acara. Mana gitu? Tiang sampun di Sayan, Pak. Gelis niki, Dik. Lewat dija niki. Nika lewat Lungsiaan. Di Payogan, nggih. Inget kan turun, tenget tongosnya. Tongos sanget sih, tenget. Ingetang ngebelnya. Bener ya, di bangun keto tuh. Oh, di jembatan itu. Au. Turun yang di jembatan, di jembatan, di mata telepon cang, bel cang Bapak. Pak, yang ampun di jembatan gitu. Tadi telepon si Bapak. Orang ngebel. Adi sing ngerti-ngerti cara di lemok. Maksudnya ngebel kan itu tuh becik bel ci. Titik tuh ada ngebel. Sing ngidang. Tadi sing. Cang megandeng. Kene. Ini cang mau jalan melalui Bali. Bali ada anak. Begitu menang kasan, ngebut, sebelah sebali, apa, mati motor saya. Mengken, oh, mati. Mati motor saya. Oh, mengken, tadi mati di. Lah, lengis nih. Dija lah lengis. Di tangki. Sing maksud kan maro orang nanan, nanan dija ci maro. Hah? Dija nanan motor. Uli dija nanan nih, uli dija. Nanan nih? Hah? Uli samping, nanan tuh. Sing. Maksud cang motor kan mati. Mati. Dija mati maro. Dongos lengis nih telah tuh. Oh, lengis nih telah tuh dija. Di tangki di Pertamina bek no. Di tangki telah. Sing kan orang nanan motor, maro dija uli dija nanan motor lé. Nanan uli samping, nyogok uli belakang. Bener. Ya, sing ingat aja, cetik cang sini. Isi ingat cang cing emang honor, mati aja nasi. Nggih, nyelah margi, Bos, nggih. Ih. Nyén ci urip besu? Hah? Nyén ci urip besu? Sing ada di pura di dian dingin sih. Aduh, alah seperti itu tuh besu hanya karena di dian. Di dian tuh, sing ada. Melengah sih, motor rame ada di pura. Oh, tapi cang ke di dian, Jeng. Yén ke di dian kan ada rame. Rame. Apa nya, Jeng? Sing nya, eh. Enggak. Dingin. Kok dingin, siapa tuh nanya, Mak? Aduh, siapa, siapa sih, Mak? Di pura apa? Taman dini, Bos, tekem, boy. Mas, mas, anu, nyong, Jeng. Ci, ci, bagas besu, leklek ci besu. Enggak nih. Leklek ci besu. Ada sing leklek besu, besu biasa, oke, leklek. Sing itu maksudnya sing pantas besu, dingin. Mana kena? Kemudian ci mau besu. Mana kena? Ini ci orang besu. Wah, orang dingin, eh. Besu mah besu gitu. Dingin gitu kan. Ini ngomong gitu. Cang. Nah, cingnya ya, dua jam itu, sing. Motornya mati. Aduh, kenapa kamu bubuk sini? Masalah gaé. Aja masalah kayak apa? Sing. Aku tidak berani kedinginan. Eh, lah kamu hati. Tinggalan. Lajin bon dijo cing igal. Ini madan di Desa Kliki, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Ubud. Ya. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Provinsi? Provinsi, anu, Ayangan. Balai. Orang di Bali. Balai Bali. Balai. Kenapa gitu bantu munyi nak diri gitu sih? Gitu. Kalau jadi jauh, jauh, jauh. Cang, yé patuh munyi. Ya apa, Cing, Cang? Ditu nanti WC ané kepetangan to. No, lungan dini misi WC. Main kan? Umah ci Batu Yang WC ci misi. Maksud ci, kan? Ngencah bajau, dadi bebas, nai. Umben ngencah, ngencah, nang ngencah. Maksud ci? Sanjo ngigel di umah ci ngencah di samping Pura Dalem, gitu, di pagi pocong. Harus cet, kesuncai. Pak, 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 Pak. Ini apa, Pak? Dia munyin cewek, ternyata ibu-ibu nyongkok betén. Dia bakal betén. Siapa ibu-ibu dong? Hei, kalau mati. Gila hati. Panggilan dingin. Eh, ini penabuh nih, kan, yang ngambil yang ci itu nih. Matawang, Cang. Terus ya, gambar aja raga nih. Ngedatin bareng-bareng gambar. Tuh, Kang Suling itu di ngaji. Kang Suling apa? Agung di Agung di macam-macam sih. Agung di mana? Bang Fauzi Bowo. Agung sih. Tugus. Gus hilang ada anak. Tugus. Dek, ngeliat-ngeliat dia jamatnya lah ngerti. Gua ngaji, Blek. Ya, nggak misi jelema dong. Maksudnya? Udah, kita bocah kipas-kipas ini. Nggak mulai selam. Oh, selam ternyata. Selamat selam nih. Ternyata. Coba kita, coba kita Bagus Betara, tetap ini. Bagus Betara. Ini udah boleh itu. Wiraso. Oh, ada, Pak. Selam nih, selam badang. Badang bicara adang. Dia pen beli badang, anak beli mula badang. Ada yo ya, ada dalam lagi. Kemana dia jaya? Ngigel, eh. Ini kengkeng sebenarnya. Jangan nih, nih. Oh, sing belum pernah ngoyong. Nah, nah, aku dia. Nah, orang beli kene, beli si bubuh lagi, nah. Yo. Bang ini udah nasi bubuh. Nah, ini kan lagi si bubuh. Nasi bubuh, gitu. Masa sini bubuh, ben nasi. Oh, ini. Nah, beli bubuh nasi. Ya. Sing isi nasi bubuh gitu kan, naik. Beli bubuh. Di Gianyar sih ada orang beli nasi bubuh. Beli bubuh, bubuh tapi daerah Mengwi mana nasi bubuh? Man, bubuh sing siapa? Sing coba ci, ci malunan bubuh ya nasi. Anu, malu bas. Ulo, ulo sing gak kalah. Bang menang dia bungut dia. Ya maksudnya. Lu cuma gini, gini aja sih. Udah. Ada, ada cik bucin. Oh, mungkin udah. Bodoh, Kir. Tapi dengan jam ini, ngulang bocah. Nah, iya, nah, nah. Ini tuh. Apa? Ini tuh jadi. Oh, saya nggak tahu nih, kalian masih sih. Bisa ada dari ini, gini tuh. Nyamuk, nyamuk. Ini gini tuh. Wuh, wuh, wuh. Nyamuk, nyamuk, nyamuk. Ini ada. Hah? Ini ada, ada. Lempe. Kau jangan lihat gitu. Wuh, wuh, wuh. Nyata gini, mana gini bendesa gini, punya ini tuh. Apa cang alih ke belakang mi cang jema. Ayo. Cang dah saja iya percuma. Aduh, nah, tapi nak, nak iya, iya demen aja aku. Nah, demen, makanya. Makan demen. Ya, iya. Ini lah pikul. Boleh apa? Dikit loh, Bi. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nah. Mana? Yuk, igal, igal. Mana, mana, jadi, igal, igal. Apa, apa? Ini baptis penting. Sing. Yuk, igal. Iya, iya. Iya, ring Sengegong. Mong. Kuncara kina data merakaha. Gitu ada ini. Sengegong, mong. Mong ada. Mong. Sebab, sebab kita demennya 17, dia bernapas. Kelentut. Oh, iya. Iya. Boleh. Nyonyo biang BH dong. Eh, bukan mengambil buang. Buang, anak-anak. Cideman, ya. BH. Eh, langsung kene. Mana kene? Ya, kualek kene nyaman sih. Eh, saya BH ya. Pinjam sapat yang pada kuat. Mbeh, sebang entek sih udah oleh. Eh, ih, begapel. Onen begapel. Isi oren, mbeh. kucit munyi bojog. Wah, ngedak banget kopi. Ngecil dayang bakti. Oh. Mandar Kusuma sareng sami. Apa Kusuma? Ci suksema gitu, nah. Apa? Suksema. Mandar Kusuma, eh? Suksema. Sumawa. Suksema. Segara. Suksema. Kusama. Apa? Suksema. Susama, aja. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksema. Masuk SMA. Rajin, Bu. Luar biasa. Bisa ci ngigel tinggal ci kéné gumi trepi né. Sajan. Kéné nak dini ngajiang lelingsir. Saja. Wéh, Déwa Ratu bengong cang nepungang. Nih. Ké, aduh. Kéné gumi. Ya, ini Ratu. Gemah limpah loh jinawé. Duh, kereta, kereta bumi ayu. Menawa diri ke yusa, yusa kuna gari. Apa kena ci ngomong? Magening, magening kisah ngerti. Ada ci banci wijil. Nah, benar, ada kumi luang kumi. Enggak, gitu loh. Kita nang yasang lelingsir ini kalau sing cara ci. Ajan. Ngelah rerama sing dia renguang. Ajan. Orang ibu masuk tegeh-tegeh, orang ibu dadi pragina terkenal, sing den nang ane madan sayang jalan tua. Ajan. Inggih, dija ci membantu. Ci aja cang, ci, ci. Cang jak telu jelema paling konsisten lagi. Maksud ci kan? Apa-apa gaé cang bareng-bareng. Ih, cang sing bareng-bareng? 12 tahun ci baja jadi ekonoman, ci cang sing bareng-bareng. Yén saja ci bareng-bareng buktiang. Inggih. Ci ngorang cang sing subakti. Dija ci subakti? Cang ajak telu paling subakti kita tamu. Maksud ci inggih? Nggih. Bapan cang bo mati, bapan sokir bo mati, bapan Wiwit pemain keyboard bo mati. Onyo baktinin cang, bapan ci kan konden. Apa itu sekalian itu kan? Mana aja dia orang itu pasti. Kayaknya itu kan itu. Apa tidak? Apa bagi? Nah saja. Ayo, ayo, siap. Nah saja. Ayo, bungut dia. Ci bisa ngarep busan ci ngomong doang ini semua doang. Luung segalak segelek segumblung sebayan dako. Jelema apa ci? Lah mbak Cina mayanyo. Mengeke yo orang ci. Senengnya. Aja no. Sih ada ngomong ci. Lah mbak ci berangkat salah tampi. Engke sing salah tampi rerama orang mati. Apa? Ada salah tampi ci. Ada benar kita kalau bocil. Ajan. Siapa? Gila banjir. Gitu, saya maksudnya nanti motor. Kita maksudnya, papan yang semua masih mati. Ketawa kan? Papan sengap semua masih mati. Lang boh. Papan yang satu semua mati. Sing ramang. Papan cie kenggen. Tidak mati. Nang orang mati. Apa orang itu mati-mati apa? Eh? Rahayu kena cuma nyamuk ya, kan, mesti? Rahayu. Rahayu kena cuma takon. Rahayu. Inggih. Papan cie inggih. Apa ada segar? Sehat. Hah? Dirgayusa lantang duh. Itu nah di nyamuk. Pojok ireng, boy. Rajin macam demo nah. Kene sejarahnya menyamuk. Bener né, ci ngerti di mana menyama, yén ci kuang cang ngején, yén cang kuang ci ngején, to dana menyama to wajib. Maksudnya? Sing kéné carané bener né, ci. Maksudnya? Eh, yén ci ya telu, yén sing ci ngelah rama, sing ci ngelah bapa, dan tadi bapa ancang ci bapa. Iya, kan? Bapa ancang bapa. Iya, iya, cang telu salah bapa. Bapa ancang bapa. Bapa ancang bapa. To dana menyama. Menyama. Ayo. Mun cang telu salah mémé. Mémé ancang mémé. Mémé ancang. To dan sayang. To dan sayang. Ayo. Cang takon né. Iya. Kurang ci nggih. Dadi ya. Ada ci piala bergilir kurang saya. Tuh, sing cang mémé. Ci kéto ci ya. Kurang cang. Cang siang cang ci dulu. Ini maksud ci, Mén? Saya menyama. Ini nang orang bakti kéné rama. Bakti kéné dija bukti ci bakti. Buktiné bapa cangé jah cang né gemulan. Bakti cang, ci uli di nyampat betén, bapa cang duur jah cang. Adi. Bapané mati gedé. Mun cang ngelit kan hidup bapa cangé. Mun kan bapa ci mati ngelit apa ci gedé? Gedé cang. Aduh, bapa astungkara. Aduh, Sing, bapa cang sakit uli makelo. Bener kéké? 12 tahun ngerasa kéné sesak. Oh? Sejak ke rumah sakit sesak. Oh, cupit berarti rumah sakit ya? Tadi cupit. Sesak orang rumah sakit itu. Bapaknya padahal bang, lingana berarti rumah sakit. Ya, cupit. Aja ke rumah sakit, bapa cangé sesak. Ya, kalau ada cupit rumah sakit, kemarin, kemarin. Ini, ini, bapa cangé. Oh, anu ada asma, sesak napas. Cik, ada, cik, kamar-kamar kita jadi sesak apa cik kita kata. Orang padahal orang mungkin kita kata hati. Nah, rumah sakit masyarakat jangan nih pergi mari kita. Apa kita ini ngomong? Bapa cangé penyakit sesak. Ajak ke rumah sakit, bukan covid. Mana kita? Gua ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit. Sing obat ini ya dokter ya. Ada sing obat yang kena. Swab malu. Mana? Mati. Ada bisa mati? Mana nih ke dokter kan obat udah sab-saban bapaknya. Swab. Masih gede apa ini? Oh, celok cunguh. Oh, ada cunguh itu. Celok cunguh nu duang lengkap lantang penyelekan. Mana kena? Uli song cunguh kanti song jit kedas. Takonin dokternya, "Bagaimana hasilnya, Dok?" "Nah, nggak bisa, sekarang hasilnya lagi 3 hari baru keluar." Mana kena? Nang jangan apa parah. Wah, ini mana? Bisa tuh. Apa? Masih 3 hari baru keluar. Nih, mau keluar aja 3 hari. Maksudnya? Mana 3 hari baru keluar? 3 hari baru keluar hasil. Iya, maksudnya, kan biasanya naik sekitar 20 menit atau tiga. Nih, mau keluar 15 menit keluar apa biasa? Beli alatnya yang bisa bikin tahan lama. Maksudnya ini kurang 20%, dapat lima. Apa nih tenana iki orang? Bukan nana cang begitu. Mulih-mulih nana. Oh, mulih nana lagi. Mulih-mulih, pusing tahan nih, mulih. Ajak mulih. Ban? Begitu menék di parkir kan, menék ke mobil langsung berjalan 1 kilo. Hah? Baru 1 kilo lewat mobilnya, cek nengil nana cang. Ini bengong. Oh, bengong ya, kéné apa pikir nang? Semua saut-saut dia malu pecik nadiné bos sing ada nafas. Mati nana. Ini cunguhné bos sing ada nafas. Ora nanya, boy. Telepon cang Ketut cuma. Hah? Tut, Tut, bapané mau majalan. Yé, tuh bang majalan, menék motor orang iki. Tadinya satu keluarga lengah kéné. Orang bapa bo mati. Bapa bo mati yang udah syukur-syukur. Tadi syukur, ngeling nah, Urin. Tapi ngeling ka hidup nana cangé. Nah, nah, nah. Nah, mau jalan ada. Begitu telepon cang, "Pakde, Pakde, Pakde, bapané bo ngalahin." Ih, tadi bisa ngalahin, kaki jalan kalian busan. Sing orang nak kena di rumah sakit, sesak, sesak gitu nah. Lengah. Bapa mati. Yo, kita nana aja boleh, aja boleh. Bersih, Urin, boleh dangin. Oh, bersih, boleh dangin, Pakde. Bersih, boleh dangin, bersih. Benar. Onyo keluarga cang mulih. Oh. Begitu bersih boleh dangin, bapak cangé teka aja cang. Oh, mayat teka. Mayat teka aja boleh dangin, bapak de cangé menék boleh dangin, cek seluk kolongné mudik bakal. Berarti kan itu benar ngaji sakti dong. Jadi kolong boleh dangin ya. Sejak munyi adep-adep uji. Seluk kolong mudik bakal di boleh dangin kolong. Mana kita ingat? Begitu, lunasan ke griya. Hah? Bukan kopi kan serem. Mana? Anguang ngaben ané cara jumah iraga gén. Ingat dong. Ngaben mapendem di Sing ada ngaben mapendem. Coba ada pelih ke wajib. Yén lah ngaben dah dini. Bahasa Indonesia tuh orang ngaben dah dini ngabuan. Ngabuan dah dini abu. Yén udah menjadi abu dah harus dibakar. Oh, berarti ngaben. Ngaben itulah pembakaran mayat dari ngaben. Berarti kan sing perlu apa ke setra? Tadi gitu. Di pohon ya tunjel. Itu maksudnya. Kono pembakaran mayat. Adah, nih mesti ngerti. Ngaben dah dibakar dari abu. Nanti abu. Tahu. Berarti kan sing perlu ke setra. Mikir cik ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Buddha dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali. Maka di Bali ngaben dulu. Dulu, eh? Ada ngaben di pertiwi dengan api pertiwi. Oh, panas bumi. Bumi yang bisa menyebabkan mayat itu menjadi hancur, ngaben. Nomor 2. Ada ngaben dengan api sabuana. Engkén? Api di sekala. Di sekala. Tunyel ya, tunyel ban sang kéto. Ané madan sang penusangan. Nomor telu. Tunyel, ada nganggon api surya. Engkén to? Dengan sinar matahari bisa membuat mayat itu menjadi hangus. Kuda ngaben. Oh. Kuda kéto engkén nanang ci? Trunyan contohnya. Oh, trunyan to. Lelegang. Bin nanang ci engkén? Benang mapendem di pertiwi, pas mapendem kéné, Bu. Nak jumah cangé kan mulai jam tengah 4, mana di majalan sétra. Oh, mana kira? Pendem begitu jam 7, suud upacara, wah, krebek. Wih, hujan ke ciri-ciri to. Hujan angin. Aduh, ada kéto. Hujan iya misi angin kéto maksudnya, sekak ci munyi. Nah, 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 hujan, hujan. Begitu hujan, hujan iya misi angin, buat bukan 3 hari kali hujan. Hah? Sing ada nyidang ke sétra. Oh, ada kéto? Begitu bin pitung dina né, kemu cang ke sétra ngaba punjung. Hah? Begitu kipak-kipak cang. Apa alin ci? Ajak keluarga cang. Hah? Ada sing mentik nanangé kéto kan. Maksud ci? Bukan nanam to kan hujan, bukan to kan énggal bener mentik. Oh. Kadén ci mentik nanang ci. Kita sekarang. Kenapa bapak ci sing mentik? Karena ke nanam to bapak ci mati. Coba bapak ci hidup karena mentik. Oh, bapak ci nanam banyak mentik. Bapak ci ke ulin ci. Begitu, pada aja jangan sembahyang. Ayo sembahyang nih, sembahyang. Harus menolak. Ah, udah kasih tahu. Bang Luwung pemargin sang anu. Punang cangé sembahyang, Mak. Sembahyang banyak. Panak cangé paling kelih, paling makelo né kelas 1 SMP. Iya, iya, iya. Makelo ja sembahyang kéné. Cang ba suud pokoknya. Doa tosang cang kéné. Apa ya doa panak cang? Aku nanti khusus sembahyang deh. Apa doanya? Ya, Widi berdoa biar pekak dapat surga. Oh, Luwung doa. Itu kamu anak yang berbakti. Boleh gitu? Lagi kok lama lagi itu aja doanya. Ndak. Widi pengen jadi orang sukses, Pak. Bagus. Pak dukung kamu. Kakek pasti merestui dari sana. Betul. Jadi apa cita-citamu? Dokter, Pak. Jangan. Ih, aduh, jangan ci, panak. Jangan jadi dokter. Panak ci dadi dokter, Luwung kan. Né mana ramo belum né. Panak dadi dokter, mana bang ya dadi dokter. Adi sing bang. Kamu jangan jadi dokter. Kamu jadi bengkel saja kan. Adi dadi bengkel, dadi dokter né kedah bengkel daki. Saktiné dokter mana ke bengkel? Saktiné bengkel. Dia lagi saktiné. Menanang cang hidup apa ke dokter mati ya. Min bengkel, eh? RX kin cangé 2 tahun mati apa ke bengkel hidup. Jén saktian to. Berarti saktian dokter, eh? Saktian bengkel ya, apa dokter? Oh, bengkel sakti. Sakti. Dan malu cang matakon, kan bapan ci mati, kemudian sing ke bengkel apa ci? Saja. Benar nih. Kan bapan ci mati, coba nambah ke dokter, ke mulih, apa ke bengkel langsung. Kan itu slénger apa bungut nih? Bungut. Dan sing ngerti, Mas Mudamu, dokter itu adalah orang yang merawat manusia. Bengkel itu adalah orang merawat anu Mudamu. Jadi itu nyatuang bengkel dokter. Ini nyatuang menghibur. Menghibur. Nah, nah, nah. Nyemegenik. Nyemegenik. Iya, buat. Ingat kompet gua belajar megening, liu. Gening, gening, aduh, ini kan udah wajib, ini uling dah. Ini, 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 kemarin. Terbaru dah. Terbaru spesial pada malam ini, jangan apa tuh. Ini, ini, ini. Ini ada. Dija bulan sing ngelah uli ibi, ngajanan ngeloran pasti kenyal gati. Di selendro apa pelog? Dija tuh kenyal uli. Uli gitu. Dija bulan sing ngelah uli ibi, ngajanan ngeloran kenyal gati. Dija bulan sing ngelah uli ibi. So, so, tidak jodoh. Nenek, nenek, ada nenek, daripada sakit kena aja gitu. Sini, Kang Wan. Ini lawang, ini tawang, jika ini tawang, ini baru masih sangat viral. Penyanyi uli Buleleng. Nyén. I Bagus Juari dah, kan? Gus Ratu. Gus Ratu ni mana tu? Salam, salam, badang. Itu gending ni. Ini Bagus Juari. Judulnya apa? Seleb-seleban. Seleb-seleban. Gending, gending ni, gending, gending. Ada nyidal, ada nyidal, gelap-gelap di sisi. Ah, tayang di ngecang, ini deh musik lagi deh. Itu maksudnya. Itu maksud. Coba, coba ulang, coba ulang. Terus sing Bagus Juari. Ya, ya, ya. Adané Gus Joti. Judulnya apa lagi? Salib-saliban. Salib di Bengkolan. Ini, ini, ini. Ada nyidal, ada nyidal, ada sisi. Terus sing magending adané. Apa? Ngentut. Ada kita orang kita. Ada nyidal, ada nyidal, ada sisi. Cang bisa gitu. Nah, sedih ninguh sakit dah, sih. Si bisa dah. Bisa. Sekat bisa. Bisa. Nah, coba gede kan. Mana, mana, mana? Jadi macam-macam kopi keliti. Udah tepuk tangan untuk sopir. Ternyata bisa magending ya. Hebat. Hebat ya, hebat ya. intro, nah, itu boleh, boleh nih. Lale, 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 le, le, lo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oke, berarti pecah. Hitung berarti ya. Aha. Oksigen. Oksigen apa? Cuma nu cepok. Once again. Oksigen. Tadi ci asma naik. Oh, iya, naik, naik, yuk. Coba lo oksigen. Bahasa Inggris sing bisa ngorte. Ci ngomong ci bisa ci. Yén cang uling kelas 1 SD biasa balik film judulnya bahasa Inggris. Film apa? Film wah itu Snake Legend tuh. Film apa tuh? Ular putih tuh. Wah, Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Eh, kucit. Emang tulisannya apa? Loh, wah, itu. Wah, itu Snake Legend. Nah, berarti itu ini macam. Hei, ini masih kan itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Hati sing ngerti-ngerti. Oke. Dok. Oh. Oke. Kalau mati gini, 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 kalau mati dong. Oh, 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 oh. Oke, nah, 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 nah. Mas, without melody only. Eh, don siap keyboardnya. Tadi ci bareng meledak-ledak nih. Melodi kan? Ah, melodi. Kau tak mau cina ya? Jeneng cina bagus, otak cina dodol. Bu, kita ini kayu niki, mumpung kenen kari tri niki, Bu. Kami madué, Pak Naisri, Alusang ngomong. Nggih. Ibu-ibu, sareng sami bapak-bapak, sira uning wénten oka istri, déréng madué rabi niki wénten sisa siki. Nggih. Niki. Lulus, Bu. Saking Karangasem niki. Nggih. Duda. Nggih, Bu, niki. Tapi barangnya kan baru pun kari becik niki, Bu. Tapi niki mulai ke Jawa masunat bin pok. Upang pan masunat. Gua mone nu. Tiap tahun nih, tiap tahun mulai nyunat sada payu-payu. Nggih, nunas iki sira kayun nggih pamulih pokok dengan, Bu. Bemat ini yang umbuh, Bu. Apa yang terjadi? Wilujeng sepengrauhe anu. Ini ngomong semangat ya. Jangan ini. Wilujeng. Wilujeng. Walujeng. Walujeng. Wilujeng. Walujeng. Ini bagi lu. Ini. Wah, ngayah bareng-bareng. Maksudnya? Ini bareng-bareng begini. Ci bebet satu, ci bebet dua, jang rep. Bisa milu. Milu. Tadi jang milu. Nah, wah, bang bareng-bareng. Mari kita bersatu untuk kebersamaan. Nah, nah. Nah, nah. Jang naik pertama. Bapak, bapak, satu nih, bapak, bapak. Bapak, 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 bungut sih. Oke, Mas, mulai. Eh, Bu, tonden pesu. Tuh bangun, Den. Tonden pesu baru nu ditu. Satwané pragat kerohan. Sira niki, sira. Ah, sira, sira. Sira, sira. Saya sira sing main. Napi niki, napi, napi? Ah, sing anu napi. Punapi niki, punapi? Punapi, sing suba ngokah, sing ini punapi? Kerauhan. Ayo, tiang kerauhan. Kerauhan ngaku. Bang Dawang, ya, Bang, sih. Ini bener. Kerauhan. Kerauhan iki. Senep di bahasa. Nih, gini. Anu, Bayu Krisna. Apa Bayu Krisna? Iya, dong. Ada kencana. Oh, napa bibik? Ayo, kene lagi teman. Baik dua, baik dua, baik dua. Nyen. Dan ada ke sana. Ketua geng, negeri ketua geng. Sahabat yang paling. Mana, Bang, Bang? Di rumahnya. Bait kedua nih, gini. Dua, nih, gitu ya. Iya. Naro, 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 dua, gitu. Itu bait kedua. Naro, naro, naro. Bungut cang dulu, nih. Kalau begini. Naro, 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 dua. Ada. Ini. Coba, nah, coba. Dua. Dua. Dua, pas, pas, pas. Wah. Dua, lo nyupir ngemang jalan. karanggan mabangga. Kala pelila, kala. Kayak songgit, cai. Pelima tenang. Halus. Hiloning iga, nak leneng ipingin. Beli tua dadi tukang gamel né. Kangguang gelap-gelap di sisin kalangan. Anak-anak ngerasan jani. Jangan. Yén menéki cang. Amah ci gending. Lah, lah. Ané bisa gendingang, bisa dia magending, léklék magending, bisa. Jangan magending sama léklék. Ini tahu, léklék. Ci gendingnya ketawa ci. Nep, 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 yang penyanyi uli. Penyanyi kayaknya kemang. Awang. Ci kéné Ian se. Sing, boleh keriting, nah. Oh, i rainya nah. Rai bén mani. Rai Beni. Ada apa? Rai bén mani. Sing kena benorang apa? Orang sakit mana? Yén basa kena orang apa? Tadi ini gua kena. Itu ngapa? Itu ngapa itu sing? Tit, ada munyi kletat-kletit. Ada, ada, buah kumaha ada maklau ada gini gitu. Ada, Jen. Ada, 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 ada hit jadi. Ada kena di zaman mangkuk itu. Ada bulatan katos, terus lembing katos gitu. 12 tahun jang kenal jare ini ada sing kena gitu. Apa gini? Ada bulatan katos, terus lembing katos gitu. Cara ngempuk batu katos. Ada dong maksud apa? Cok saja ada bungut sih. Nah, nah, nah. Cok cara ngempuk. Ada, ada, ada lagi judulnya. Apa judulnya? Pura, pura budok. Oh, benar. Nah, ada, Bang. Coba, Mas, coba, Mas. Mana? Mungkin, Mas. Punya keyboard sih, mengelo-mengelo. Ada, ada. Usah, Mas. Jual aja, Mas. Song sering ada. Sama dirimu jual, Mas. Nah, coba. Ya, cara ngempuk batu. Katos. Alih-alihané jani. Katos. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Yén mau kunci jangan ada. Amesan bungut si murah. Mungkin benar, nih. Cara siap kena taji. Tekol. Yang kedua, tekol. Ini kan nawang. Kedua, tekol. Tekol. Ulang, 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 ulang. Cara siap kena taji. Tekol. Baongé jani. Tekol. Sing nyidang yang ngenget. Tekol. Aget Wayan Bongol sing milu. Kados. Tekol. Tekol orang sih. Tekol. Padat sih. Aget Wayan Bongol sing milu. Tekol. Yén sampai Wayan Bongol cang tekol, cerai ini jak kurang cai. Maksudnya? Harus katos. 20 sampai 25 menit, katos. Lakukan sesuatu. Sudah marah tekol. Udah, ini bilang ya. Aduh, aduh, nih. Tuh, gua ngaji bola nih. Yang kene, yang kene. Ah, coba nih. bo. Bosok, bosok, bosok. Bo, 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 bo. Nunas sugra, nunas sugra titiang. Ratu, Ratu. Iya, nunas. Medal sekadi semeng titiang anget ngantenin Prabawan Palungguh Cokor I Déwa. Mabusana sarwa luwih. Riastu ngangoban ngap para pradya kula makasami. Yan kapining dados jurus mawacana. Cokor Déwa, sidaning sida titiang nampa nyuwun nika kadi pakayun. Kala kadi mangkin. Yadnya melalap antuk serba bakti para banyak. Sampun mati. Kayang. Duaning sapunika titiang nampih pisan. Ratu, baosan, inggih ngamargiang sesadaning makasami. Dan uning masih mana Prabu? Maman. Apa maman? Layah kan masa raja maman. Maman, Kéngkén sing layah. Man nasi misi tahu. Siap kacang saur. Sambal gede, Paman. Ya kan kenapa nak pico baosan nika tu? Paman. Ya. Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur pamané. Di muni-muni kadi rasa paman dija ben ngalih sebet sing ada nyi paman. Dan wénten, adi mesti ada urusan kita. Genit paman. Ngelik ibu kono gitu. Mirip apa ya pikir. Lato-lato tiang pikir. Ini lah kedé. Misi mah. Paman. Ya. Pang sing nyén bes liu gelah ané madan mabaos. Patut. Né jani gelah dot madakon ké paman. Ya. Kena ban paman ngingetin nyén gelah. Ampun, bro. Luar kan mandan itu titiang ngebah. Kalau dia suka bawa di zaman anak itu sapu itu, sapu sira sujati. Sing kena ban paman ngingetin nyén gelah. Entang. Seken paman. Yakti. Paman. Ya. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, paman. Sira. Radén Grantang. Mesti gitu? Nah, ulang, ulang. Paman. Ya. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, paman. Sira. Radén Grantang. Palungguh Cokor Déwa sira. Radén Grantang. Radén Grantang. Oh. Si belum belum gitu. Cuman pang patut, mungkin dulu. Yang sungai ke titiang sedepak bahkan waktu titiang ngiring dané Radén Grantang nak bagus, alap, kan kéné punya samrat bibihnya. Gelah sing nyalah paman ngomong gitu. Ada sing. Apa ngawéné cangkem gelah cara kéné? Sapunapi? Ritatkala gelah mesiat ditu ada pulau sasa berlalu. Eh, tapi sih kena. Rikalané gelah mesiat jai raksasa menaru. Patut. Wih, luung gelah nebak basang raksasané. Inggih. Rikalané gelah nebak basang raksasa menaru, luung paman nyongkét kukunnya di cangkem gelah. Mémé ratu. Keteng wé cangkem gelah paman. Benyah sampun. Kéwala sing nengok gelah sebab. Napi yang kena Rikala gelah ngidang matiang raksasa menaru pang ngidang makan Radén Galuh. Patut. Luung belin gelah i cupak teka uling duri mulut nang ada buka gelah. Iya. Di gua, sasem nekep gua paman. Dong awal sebet gelah ni jani. Ni jani tekan gelah mai sing delek. Mula kematiang belin gelah mana ni cupak. Eh, ibu ati mau balik. Megamel. Megamel. Ya, tukang gong apa merah. Matiang itu. Tuh. Tapi né jani Paman tangkil belin gelah I Cupak. Nggih. Ya, bala ada pun gelah ke Paman. Sapunapi? Dong orang yang gelah ada dini. Oh, kan. Rikalané belin gelah apa ada dini, gelah ke ngebong uling duri matiang belin gelah I Cupak. Oh, kan. Hau. Nggih. Murah nggih. Terus, niki nangkil I Cupak. Aja gumi kali uga. Nak menyambung aja ada dua udah ulian luh. Koné mumia kan. Dija ya tekan kalau madan rahayu guminya. Gusti Putu. Oh, iya. Wah, dadi. Iya. Wah, di ulu aja sudah, sudah. Oh, apa ya pedang? Sing endi iki ya? Ngapi nih, Kang? Wah, dadi. Iya. Wah, ya, aduh. Mangkin Palungguh Cokor Déwa jagi medal. Apa tuh? Iya. Kenapa nih, Kang, tuh? Ulu jani sih. Oh, Palungguh Cokor Déwa madagang susu. Oh, dari pesu ya, Ibu. Oh, dari Palungguh Cokor Déwa dari liak. Cicing, Cing. Oh, berarti cicing Palungguh Cokor Déwa. Mangkin jagi medal. Oh, né aku saku dini di apa usi ulu aling aku. Sing ada kané bagus dini di bagus sih. Palungguh Cokor Déwa ada paling bagus. Ada upana iya, ala, ala. Aku ya orang. Nah, pilih Kang Déwa. Ada Cupak panak Betara Brahma paling bagus. Oh, kan itu Betara Brahma, mana paling bagus? Apa ini ada berapa di anakku? Iya, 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 iya. Kata orang ini. Yang sabar ya, Bos. Mana, mana? Ini ulu akal ade aja, ade alu. Oh, mangkin jadi nganten sareng Raden Galuh. Ade Galuh ina gek. Anak gek. Gek ulu aku. Ade alu aja upah ade aku. Konen. Pawiwahan anu kuku nasi. Done ate ulu akal alu. Oh, gandan. Sedurung nganten. Aja, Mun. Oh. Ya, mau lagi. No. Jenasi dulu. Ada konen, konen. Siapa? Belinya. Yang ada ngajangan. Wah, lu kan, lu kan. Ah, kenapa? Ah, boleh kita. Adi, ya. Sekonen makan harus cuci tangan. Oh. Muspa puyung. Iya. Aja raja bodoh. Sengkeng, lu sengkeng. Sabar. Ya kan. Neng, neng. Sekonen ngajeng harus sembahyang. Lain kebaya. Pak, berhenti. Tidak, saya. Happy birthday. Happy birthday. Luung pangastawa, nah, luung. My love, my darling, only you. Cuak, bang, bang, cuak, bang, bang, cuak, bang, bang, cuak. Suci, adi kemana? Oh, pakulun paduka Betara Sang Hyang Brahma. Ngulun sira para Hyang Brahma wibraya ngundari kadang wateking sarwa panca geni. Geni Tri Siwa, geni sabuana. Metu geni saking mudering jagat kabeh. Metu geni saking mutaning kalih. Metu geni saking wulung kalih. Metu geni saking jagat kalih. Metu geni saking wulung kalih. Brayang mutari kanang wadah sira geni makabeh. Adéna kecablok, eh. Sar. Ragu-ragu. Ayo makan ya. Ya, apa nih? Halo. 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 Ah, tahu. Eh! Sumpah, cai! Gimana sini? Aduh. Sut, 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 sut. Beda gimana? Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Ya, iya, bisa. Weh, weh. Iya. Weh. Weh. Cai mula demen nemu narsem, Mas. Kopi. Dong, kan? Dong. Iya, Mas. Eh, coba, cai. Jani sing buungan mati anak buka cai. Matiang. Nyén cai bani macai-cai, cai mai cai macai-cai. Apa ora? Héi! Sing kena ban cai ngingetin nyén waké? Hah? Kena ban cai ngingetin nyén waké? Nang matletek cai. Nyén cai bani cai mai nantang waké ada Cupak. Héi, waké sing ada lén tuah Radén Gerantang. Nyén? Radén Gerantang. Radén Gerantang? Oh, hah? Jin nak kesiap. Stop, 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 stop. Eh, jin nak kesiap, nah. Yang kesiap nu pun pedalem pun apa cing lah kayak nak apa-apa. Makan gaji buta ci jadi. Yang kesiap. Héi, waké sing ada lén tuah Radén Gerantang. Radén Gerantang? Oh, eh? Iya, Anda mendapat 1 miliar dari Wants to Be Millionaire. Tadi kuis tadi ini. Eh, cutet sing buungan mati anak buka cai. Di bani matiang ada Cupak sirep anak Betara Brahma sing mati bersenjata. Né pusaka leluhur iraga, né kalamun tiang matiang anak buka beli. Saja dia. Oh, apin pusaka sakti ulu sing kaladi bepusaka. Iya. Ini, ini, ini. Di zaman pusaka penyolekan seru tuh. Da beli gitu munyi. Jani bo galah beli mulih kemo né madan ke swarga. Jani galah beli mulih ke Tabanan mapan suba jam tengah roras. Jani mati beli sajane. Eh, ngoyong, eh, kenyel, Cang. Ngoyong, yo. Tuh, ya, Black. Eh, coba nih kayak Rangno deh. Ini penabuh lengah masih. Sedap, Bang. Oyong, oi. Ini jani mati. Sasadia. Aduh, aduh. Engkén. Aduh, aduh, batis cang. Oleh nak batis Cupak. Engkén. Lebo jelék uyak ci. Jerih, beli jerih. Budak jani mati nak buka beli. Sasadia. Nyamping beli ada. Nak ngudiang beli ada, beli ada. Ya mati aja lagi ya. Mati yang mati. Hei, awak penyeroan dengan aduk-aduk nama siapa? Orang beli penyeroan. Iya. Kalau dia kan. Iya. Aduh. Aduh. Lagi ngaduk-ngaduk nama siapa? Loh, nih. Iya. Sasadia. Beli samponan, samponan. Eh, cakang nganteng aja adeng galon ning ngugul. Siap. Beli senawang, beli senawang, beli senawang. Iya. Iya, iya. Eh, wak penyeroan dija tu ngaluh tu nyonyong nah. Iya, ngene. Iya. Titiang Raden Galuh nih. Iya. Raden Galuh. Eh, mana, mana? Mana, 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 mana? Suut, suut, suut. Eh, ci, Bang. Yang, ayo, sing, sing, kene jeneng Raden Galuh, cang buang dari Gerantang. Sing, sing, sing. Sing, sing, sing. Ada cang pensiun meneh. Cang di mangku kan ngawang cang nih. Lebihan man sesari itu apa kalau kene bakal-bakal dia gerubuk guminya. Eh, jojo momo. Beli Gerantang. Beli, beli, ini amah kan lagi. Beli Cupak. Senep pasang yang ini. Tinjau tu ada yén galuh kéné jeneng cara manas. Né, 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 ci penyuang kan. Iya, Bang. Hé, to Radén Galuh kéngkén to basang gedé kéto. Nyawa Ratu, beli sing bertanggung jawab. Maksudnya kéngkén? Berapa bulan kita bersama dalam gua, apa yang kamu lakukan kepadaku? Kéngkén? Kamu sudah tiap malam mengsegeblurkan. Bungut sih mengsegeblurkan. Mengsegeblur. Iya ada bahasa. Iya ada bahasa. Mengsegeblur. Iya, wé ngelah bahasa mengsegeblurkan. Hé, cici lengah né. Ayo lengah. Kemudian satu cupak gerantang. Aja, lemo. Eh, cang gerantang banyak, cupak banyak. Ci dija ngalih pakaian kéné. Itu urusan sama-sama pada kéné. Aduh, ci sing orang. Siapa nak pakaian anu? Orang, ci sing orang ada yang kéné sih. Yo, sing orang. Beli cupak. Cici. Cang beserem, bersem ci ben reseman. Mara cang nepuk ya resep sing senep basa aja. Nepuk ci dadi Radén Galuh senep basa. Nepuk muan ibu bisa minuman timo, cang. Apa? Nah, né kéto nah, beli cupak. Ah, bisa-bisa minum kiranti cang minum. Apa ngawéné cang nyemak satuané? Nah. Satuané kéngkén raga dadi ané madan masyarakat Bali. Nah, to. Né anggon pertiwi mau. Kéngkén to. Lan raga da muyud ngajak nyama apa buin leluhur raga di Keliki bomang contoh melah. Saja. Iraga ngidang matunggalan dini dadi besik, ajak makejang kudang sesuunan, kadén tedun mai, lan jaga persatuan. Nah. Pamekasé raga di Bali ngajak bedik yén bo raga nyak bersatu, sing ada istilah bedik apa buin bersatu kalah. Nah, cara pangandikan aké pidan, yén iraga bersatu, setengah perjuangan iraga pasti berhasil. Berhasil. Yén iraga sing bersatu, setengah perjuangan iraga akan gagal. Nah, nah, jadi lan dabdaban, kawang moné malu manipuan nung bina kalah, itu lantur. Inggih, Ratu Raden sami, rauh riki dumun titiang sakatur raya, menawi dan iwang atur pelaksana titiang galang titiang atur raya, titiang ngungsur agung pangampura, titiang saking Jogja Mas, titiang Hotel. Ya, sengap. Kasarengin ada Wiwi Setiawan, Sanggar. Sanggar. Gurnika dan Nurhalo. Halo, kita atur-atur sareng Bapak Wayan Tanggal Winarto. Nglungsur pamit para pangantuk para mesati. Om Santi, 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 Om.